Poi controllas in YouTube, eh, in Macora. Solu chi sos fedales, solu chi sos fedales faeddo, eh. So bugliende, eh. So bugliende. Una bella foto. Ciao. Oh, custa 'ia non ti bi ponzo in YouTube, eh? Non ti bi ponzo custa 'ia in YouTube. Unu lampu chi bos faghet, ma si lassat a sa sola, giustiscia bos pregoniat, arratza 'e egoistas che. Ah. Bellu. Custa no apo cumpresu chi est. Cale? Custu chi est. Eo so. Poi mi la, poi la fai, no? Già nos bidimus in Siniscola. Infiltradu de su millenoighentoschimbantabator. Seguru. A da chi che vuole intro per peculato rimane una coppia in carcere per passare il tempo. Oh mamma mia. No, che non sindaco di questo periodo sono, insomma, un po' sotto attacco. Grazie comunque. Sono bistrattati. E ora lascio quando quello, però allora li prendi come faccio Hai capito Bruno? Bruno nos que quiere llegar a Sassari, questo nos quiere chinissa, nos quiere chinissa con... A una notte serena, quando vidi sa luna subra in chelu, cun totu sas istellas chi faghian brillare, so campo de velu. E cantende, cantende andaian a sos nuraghes, chentu piseddas riende, e su sero, su sero torrende, s'intendian sonare chentu campanas e chentu anzones torrende. Dai pasculare, pensende so, pensende so, a una terra lontana, inue riposa su coro meu, inue umpare terra e chelu, saludan a Deu, saludan a Deu, saludan a Deu.